Ya ini yang kemarin nanyain Eterna nyemplung sawah. Kurang lebih ya ini progresnya ya. Ini udah mau naik epoxy ya. Dipoksi, didembuli halus-halus lagi, kemudian naik cat ya. Pilarnya juga udah di repair tuh bagian situ. Kaca-kacanya sudah dicopotin ya pemirsa ya. Ini yang Corolla Convert 2 pintunya yang kemarin ya. Sebagian part-part karatnya ya sudah diganti plat baru. Ini ada Datsun, engine bay nya lagi dicat, masih basah pemirsa. Nah, kita balik sini lagi.